Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Маи 10, Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҟны игаз аиааира амшныҳәа ҳәа азгәарҭоит адунеи аҳәынҭқаррақәа жәпакы рҟны. 76 шықәса ҵит аибашьра ду еилгеижьҭеи. Аҭоурых аҟны зегь реиҳа ишьаарҵәыраз аибашьра Аԥснынтәи иалахәын 55 000-ҩык инареиҳаны. Аибашьраҿы иҭахеит 17 500-ҩык. 22-ҩык Асовет Еидгыла Афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳаракы иаԥсахеит. Хҩык иранашьоуп Асовет Еидгыла арратә ҳамҭа «Ахьӡ-аԥша» аҩаӡарақәа рыхԥагьы. Традициала ишаԥу еиԥш, маи 10 рзы Аҟәа «Идырым асолдаҭ ибаҟа» аҿаԥхьа ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵоит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеранцәа, Аԥсны анапхгара, ауаажәларра, ақалақь ауааԥсыра, асасцәа, ашкол хәыҷқәа. Иара абри аҭыԥ аҿы имҩаԥысит апарадгьы. Даур Инаԥшьба иаҳзеиҭеиҳәоит ахҭыс. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҟны игаз аиааира 76 шықәса ахыҵра азгәаҭара Аԥсны иалагеит Аҟәа «Идырым асолдаҭ ибаҟа» амҵан ашәҭқәа рышьҭаҵарала. Ари аҭыԥ ашҟа ааԥхьара рымоуп аибашьра аветеранцәа. Аныҳәа далахәхоит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа. Иара убасгьы абаҟаҿы аныҳәатә арратә парад мҩаԥгахоит. Иахьа Аԥсны инхоит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеранцәа 28-ҩык. Аха дара рахьтә аӡәгьы «Идырым асолдаҭ ибаҟа» ашҟа даарымгаӡеит, амш цәгьа иахҟьаны. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду еилгеижьҭеи 76 шықәса аҵра аҳаҭыр азы Аҟәа «Идырым асолдаҭ ибаҟа» амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа, ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двиньянин, иара убасгьы ареспубликаҿы иҟоу Аахыҵ Уаԥстәылеи Приднестровиатәи ареспубликеи рхаҭарнакцәа. День Победы, как он был от нас далёк, как в костре потухшем таял уголёк. Были вёрсты обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Этот День Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Дни и ночи у мартеновских печей не смыкала наша Родина очей. Дни и ночи битву трудную вели, этот день мы приближали, как могли. Этот День Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Здравствуй, мама! Возвратились мы не все, босиком бы пробежаться по росе. Пол-Европы прошагали, пол-земли, этот день мы приближали, как могли. Этот День Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Этот День Победы, День Победы, День Победы. Идырым асолдаҭ ибаҟа амҵан ашәҭқәа анышьҭарҵа анаҩс иалагеит аныҳәатә арратә парад амҩаԥгара. Равняйсь! Смирно! Равнение на середину! Товарищ министр обороны Республики Абхазия, парадный расчёт Вооружённых сил Республики Абхазия, 7-й объединённой российской военной базы, пограничного управления ФСБ России в Абхазии для парада в ознаменование 76-й годовщины Победы в Великой Отечественной войне построен. Командующий парадом генерал-полковник Цвижба. Здравствуйте, товарищи! Поздравляю вас с 76-й годовщиной Победы в Великой Отечественной войне! На одного линейного дистанции! Равнение направо! Шагом марш! Аруаа шьаҿеиқәшәала идырым асолдаҭ ибаҟа аҿаԥхьа ианиас ашьҭахь, аныҳәа иалахәыз рзы аконцерт мҩаԥнагеит Урыстәылатәи абыжьбатәи ар рбаза арратә оркестр. Аныҳәа иалахәыз рҿаԥхьа убасгьы рҟазара аадырԥшит Аҟәатәи иреиҳаӡоу азеиԥш командаҟаҵаратә арратә ҵараиурҭа акурсантцәа. Накрыл! Накрыл! Ноги! На плечо! Абаҟа аҿаԥхьа ииасит ԥсра зқәым аполк еиднакылоз, дара рнапаҿы иркын Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иалахәыз, иара убасгьы иҭахаз рфотосахьақәа. Абаҟа азааигәара иргылон амшьамба, афронттә 100 граммк ахьааныркылоз. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа аветеранцәа зегьы Аиааира ду амш рыдиныҳәалеит. Поздравляю вас с Великой Победой! Желаю всем крепкого здоровья! Желаю долгих и счастливых лет жизни! Будьте здоровы, будьте счастливы! Пусть над нами всегда светит мирное небо! Аамҭа бзиа шәыҟаиҵааит, шәныҳәазаап, шәныҳәазаап, агәабзиарақәа амч шәиҭааит. Будьте здоровы! С праздником! Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Сергеи Қаџьаиа, Артур Каландиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Аԥсны инхо Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа ирыдиныҳәалеит Аиааира амш, 76 шықәса ахыҵра. Адныҳәалараҿы иазгәаҭоуп. Аиааира ду амш ҳтәыла абиԥарақәа зегьы еиднакылоит. Ҳара ианакәызаалак иаҳхашҭраны ҳаҟаӡам ахақәиҭра ҳзаазгаз, анацизм еилаԥыхха иқәызҵаз, зыԥсадгьыл зыхьчаз афырхацәа. Ҳара ҳазгәдууп Аиааира ду ҳахәҭаа ахьалоу. Ҳаҭыр зқәу аветеранцәа, ақәра ду нышәҵааит, ишәыдысныҳәалоит Аиааира ду амш ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Аиааира амш идиныҳәалеит Урыстәыла Ахада Владимир Путин. Ҳаҭыр зқәу Владимир Владимир-иԥа, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы игаз аиааира. Аиааира ду амш ныҳәа, маи 10, аныҳәақәа зегьы иреиҳауп. Иара зегь раасҭа атрагедиа зцу мшуп. Ҳара арҭ амшқәа рзы иаҳгәалаҳаршәоит миллион ҩыла рыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз афашизм ҳазцәызыхьчаз асовет ар. Урҭ ргәаларшәара абиԥарақәа еимырдалоит. Ҳажәларқәа иргаз аиааира ари иаҳзеиԥшу ҭоурыхуп, уи гәадурас иҳамоуп. Ари амш ныҳәазы, ҳаҭыр зқәу Владимир Владимир-иԥа, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, аԥхьаҟагьы ақәҿиара дуқәа Аџьынџь амаҵ аураҿы ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Урыстәыла Ахада Владимир Путин Аиааира ду амш Аԥсны Ахадеи ажәлари ирыдиныҳәалеит, адныҳәалараҿы иазгәаҭоуп. Ҳаҭыр зқәу Аслан Гьаргь-иԥа, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы игаз аиааира 76 шықәса ахыҵра. Ари хьӡи-ԥшеи згым аныҳәа зыжәҩахыр еидҵаны аӷа иҿагылаз ҳажәларқәа рфырхаҵареи рпатриотизми аныԥшуеит. Агәра ганы сыҟоуп аибашьра ашықәсқәа раан иӡрыжәыз ибзиоу ҳаизыҟазаашьақәа ҳаԥхьаҟагьы шьаҭас ишҳауа. Аҳәара ҟасҵоит Аԥсны инхо Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеранцәа исызрыдышәныҳәаларазы, иара убас ирзеиӷьасшьарц агәабзиара, аманшәалара, ақәра ду ҳәа азгәаҭоуп Урыстәыла Ахада иҟаиҵо адныҳәалараҿы. Урыстәылатәи Афедерациа аиҳабыра рхантәаҩы Михаил Мишустин адныҳәаларатә шәҟәы изааишьҭит Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб. Асовет жәлар риааира 76 шықәса ахыҵра амш аҽны ҳара иаҳгәалаҳаршәоит аиҳабыра абиԥара рфырхаҵара дуӡӡа, афашизм иаҿагыланы аибашьраҿы ҳаԥсадгьыл ахақәиҭра иахьыԥшым риазаагараҿы иаадырԥшыз афырхаҵара. Агәра ганы сыҟоуп аибашьра ду аан иӡрыжәу аиҩызареи аидгылареи ртрадициақәа аринахысгьы ишьаҭа ӷәӷәаны ишыҟало Урыстәылеи Аԥсни реиҩызареи русеицуреи рҟны ҳәа азгәаҭоуп Михаил Мишустин иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Александр Анқәаб аҭак ҟаҵо иазгәеиҭеит Аџьынџьтәылатә еибашьра иалахәыз ҳабацәеи ҳабдуцәеи, атыл аусзуҩцәеи, аибашьра ахәыҷқәеи ишеиқәдырхаз аԥхьаҟа игылараны иҟоу абиԥарақәа рԥеиԥш. Аиааира амш, маи 10, аамҭақәа зегьы ирхаанхо ныҳәоуп ҳәа азгәеиҭеит Александр Анқәаб. Уи Урыстәыла аиҳабыра рхантәаҩы изеиӷьеишьеит аманшәалареи Урыстәыла аизҳазыӷьареи. Аиааира 76 шықәса ахыҵра Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа идиныҳәалеит Урыстәылатәи Афедерациа ашәарҭадаратә хеилак ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Дмитри Медведев. Арҭ амшқәа рзы ҳара иаҳгәалаҳаршәоит еицакра зқәым абиԥара еиҳабыра рфырхаҵара, адунеи афашизм иацәызыхьчаз аԥсадгьыл ахақәиҭреи ахьыԥшымреи еиқәзырхаз. Аиҩызаратәи астратегиатәи аусеицура ацҵара гәҭакыс исымоуп ҩганктәи аусеицура арӷәӷәаразы. Абри аныҳәалашазы исҭахуп ишәзеиӷьасшьарц, Аслан Гьаргь-иԥа, агәабзиара, аманшәалара, Аԥсны аиашьаратә жәлар аҭынчреи аизҳазаӷьареи ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Аԥсны инхо Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеранцәа Аиааира амш рыдиныҳәалеит Аԥсны Жәлар Реизара ахантәаҩы Валери Кәарҷиа. Акыр иаԥсоу аветеранцәа, Аԥсны Жәлар Реизара ахьӡала ишәыдысныҳәалоит ари аҭоурыхтә мшы. Асовет жәлар Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы ирылшаз афырхаҵара шьаҭас иамоуп аԥсадгьыл иапатриотцәоу ҳуааԥсыра рабиԥарақәа реиҵааӡара. Гәык-ԥсыкала ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәалаҟазаара бзиа, ишәыдысныҳәалоит Аиааира амш ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа маи 10 ашьыжь Аиааира амш идиныҳәалеит Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа аветеран Борис Қәҭарба. Уи дынхоит Аҟәа, ихыҵуеит 95 шықәса. 1944 шықәсазы 17 шықәса зхыҵуаз арԥыс арра иԥхьеит. Аибашьра зегь дахысит. Ианашьоуп Кавказ ахьчареи аиааиреи рзы амедалқәа. Аслан Бжьаниа аветеран иҭабуп ҳәа иеиҳәеит Аиааира амш азаагараҿы илагала ду азы. Изеиӷьашьеит агәабзиареи ақәра-анҵыра дуи. Аветеран аԥаратә ҳамҭа ииҭеит. Борис Қәҭарба аҳәынҭқар ахада иҭабуп ҳәа иеиҳәеит изыҟаҵоу ахшыҩзышьҭразы. Изеиӷьашьеит аҳәынҭқарра амаҵзураҿы ақәҿиарақәа. Убри аан аветеран Аԥсны Ахада диҳәеит анхарҭа ҭыԥ иагу иабзоу аҿы ацхыраара изыҟарҵарц. Ҳаҭыр зқәу Борис Камшьышә-иԥа, ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш ду. Ишԥаҳәара сцәоума ҳәа убас исҳәоит. Шәагымхааит иахьатәи Аԥсны шәгылараҿы. Ақәра дула ижәгааит. Шәажәа ҳара исҳәоит, ибзиоуп, иҳауп, иҟәандоуп, ишәыгымхо шәааӡааит. Аҿар ишәымоу, шәывагылоу. Шәыдмырԥхашьааит. Абзиара шәзаҳауа, иҭабуп даараӡа. Убыс Анцәа ду сиҳәоит, ҽа кыр шықәса, 100 шықәса аиубилеи, нас 110 шәнеиуа, шәҳавагылан, шәыхшыҩ шәара, шәҭаацәа шәрылагәырӷьо ҭагылазаашьа Анцәа шәиҭааит. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Иахьа ҳа ҳзырцәажәоз шәара шәоуп, шәара шәоуп аиааира дуӡӡа аазгаз. Убри ашьҭахьгьы арыцҳарақәа иаҟаз шәдыруеит, убырҭгьы ҿырԥштәыс ирымаз шәара шәакәын. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит сыхьӡала абри аҳамҭа хәыҷы, абри сыхьӡала, абригьы сыхьӡала, Моца, абригьы сыхьӡала. Шәыдырныҳәалоит Аиааира амш. Аиааира. Аԥсуаа ҳаҷкәынцәа иҩны ицон, Урыстәыла ахьчара Аԥсны еиԥш ирбон. Еилых рымаӡамкәа ҳрыцхраароуп рҳәон. Абзарбзанқәа икаҳауаз иацәшәон, аха рҭаацәа кажьны ԥхьаҟа ицон. Усҟан амлакра ыҟан, зегьы ндырҵәон. Ранацәа, рхәыҷқәа, рыҳәсақәа ааныжьны, аӷа иаҿагылеит иҭрысны. Аԥсадгьыл бзиа избоит, исҭахуп ишәҭрарц, еибашьрак мрац, ажәҩангьы цқьахарц. Арасыжь Аҟәа ҳҩарган ҳааидыркып. Са сымаҵ сакәым, қыҭаҿ иҟаз ыҟан, хабар зегьы ыҟан, Очамчыра иатәны. Авагон ҳақәдыртәеит, ҳахыргоз ҳаздырӡомызт. Аибашьцәа 44. Сара наҟ сақәшәеит. Ақыҭаҿы бжьык наҟ ҳақәшәеит, абжьык имхт, са соуп иауаагаз. Уаҵәҟьа. Иааиуаз аибашьра еилгеит, абзиара ҟалеит, аҭынчра ҟалеит. Саналга аҩны санааи, сабацои? Ашкол ахь сцалак знеиуа. Салагеит колхоз аҿы. Абыржәы аколхоз ами, изас исывагылеит ҳәа, ԥыҭк сивагылан ус зҩит. Нас асклад ашҟа сишьит. Нас афермаҿы ус зҩит. Колхоз вообще имҩаԥызго ауаа производительцәа. Нас смирантәуп, аха мчык аагалыхра маҷхо иалагеит. Ашахта сцеит. Сыхәыҷқәа рхәыҷқәа. Исҳәақәак ҳақәшәақәоит, ауи ҳалацәажәо иҟам. Ибзиоуп. 11-ҩык сымоуп иахьа. Дуқәа стәы сбжьанаҭоуп. Внукцәа, внучкацәа, правнукцәа. Иҭабуп. Ҽаанбзиала. Сара аҭамзаа шәасҳәап. Уара ҳахуаҳәҳәеит. Сыхәыҷқәа хәаҭамкәа сыҟоуп. Абри сасарҭон. Зегь бзиоуп. Атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба Аиааира ду амш лыдиныҳәалеит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеран Екатерина Синявская. 19 шықәса лхыҵуан Екатерина аибашьра данцаз. Далан азениттә артиллериатә гәыԥ, иланашьоуп Германиеи Иапониеи риааиразы амедалқәа. Екатерина 98 шықәса дырҭоуп, лара аибашьратә хҭысқәа акыр изеиҭалҳәеит аҳәынҭқарра ахада ихаҭыԥуаҩ. Ихьаалгоит иҭахаз лҩызцәа. Бадра Гәынба аветеран илзеиӷьеишьеит агәабзиара, ақәра ду, иланеишьеит аҳамҭақәа. Поздравляем вас с Великой Победой. Не, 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 не. Нет, я встану. Она встанет, она встанет. Я хочу Она встанет. Поблагодарить вас за внимание. Не привыкла я к такому вниманию, чтоб такие гости приезжали и с такими букетами. Спасибо большое вам. Мы в этот день хотим вам сказать слова благодарности за тот вклад, который вы внесли в Великую Победу. Эта победа позволила жить и развиваться не только нашей стране, общесоветской на тот период, но и всему миру. Благодаря вам и вашим боевым товарищам вы сохранили миллионы жизней. Мы это ценим и помним. И память тех, кто сложил свою голову на полях Великой Отечественной войны, никогда не будет забыта. А вам мы желаем долгого здравия, благополучия, и чтобы вы гордились своими внуками и правнуками. Вам тоже здоровья, целеустремлённость, чтобы была у вас, чтобы вы радовались жизнью сами и других радовали, чтоб у вас была любовь к труду, к людям, и взаимно пользовались этим. И тоже поздравляю вас с этим великим праздником. Спасибо. Когда война кончилась, мы, кто участвовал в этой войне, защищал Родину, не ожидали таких вот почестей, как сейчас вы нам делаете. И немножко это нас стесняет, правда. Если я принимаю эти поздравления, но только не только для себя, а для всех, кого нет с нами и кто ещё остался жив. Аԥсны анапхгара рыхьӡала Аиааира амш идныҳәалан Гагра араион аҿы инхо Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеран Аикаран Манукиан. Айкаран Тигранович, от имени президента Республики Абхазия Аслана Георгиевича Бжания с большим удовольствием мы хотим поздравить вас с этим великолепным на самом деле днём, выразить вам благодарность за то, что вы дали нам возможность жить, развиваться и идти вперёд. Мы желаем вам долгих-долгих лет жизни, здоровья самое главное. И чтобы никогда духом не падали. Вот здесь вот подарочек от президента. Значит, денежный подарок 30 тысяч рублей и небольшие сладости. Благодарна я вам, спасибо. Чтобы война не была, таких молодых ребят. Дай Бог вам здоровья, чтобы сколько я живу, значит, 99 уже. Чтобы вы больше жили, чем 99. Дай Бог, дай Бог. Ещё больше. Будьте здоровы. Германиа иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Хьыбла Амҷԥҳа адныҳәалара аалышьҭит Аиааира амш инамаданы. Ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, ҳдиаспора ахаҭарнакцәа. Ҳара ҳгылоуп Рейхстаг аҿаԥхьа, 76 шықәса раԥхьа абра иахаргылан асовет тәыла абираҟ ҟаԥшь. Зегьы бзиа, зегь раԥхьаӡа иргылан аветеранцәа, шәыдаҳныҳәалоит иахьатәи Аиааира ду амш. Ҳара зегьы иаҳгәалаҳаршәоит аибашьра аҟынтә ихнымҳәыз рыхьӡқәа. Ҳара ҳҭаацәара хаҭала есқьынагьы игәалашәара ҳацуп ҳабду Амҷба Сандра Ҳарун-иԥа, аибашьра аҟынтә ихнымҳәыз. Егьырҭ ареспубликақәа рхаҭарнакрақәа, иара убас Германиатәи аорганизациақәа иахьа ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵоит асовет еибашьцәа рмемориалқәа рҿаԥхьа. Ҳаргьы Аԥсны ахьӡала ашәҭшьыҵәра шьҭаҳҵарц ҳаиасуеит уажәы Тиргартен иҟоу амемориал ахь. Даҽазнык зегьы ишәыдаҳныҳәалоит Аиааира ду амш. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба ақалақь аҿы инхо аибашьра аветеранцәа ирыдиныҳәалеит Аиааира амш, ирзыҟаиҵеит аҳамҭақәа, иҟоуп хаҭала дызҭаазгьы. Мэр Сухума Беслан Эшба поздравил ветеранов Великой Отечественной войны 1941-45 годов, проживающих в Сухуме. Сегодня в столице Абхазии проживает 13 участников войны. Всем им от имени администрации Сухума были сделаны денежные подарки к 76-летию со Дня Победы. Беслан Эшба лично поздравил ветеранов Нину Ивановну Дорофееву и Валентину Ефимовну Шульгину и пожелал им крепкого здоровья и долгих лет жизни. Здравствуйте, Нина Ивановна. Здравствуйте. Поздравляю вас с 76-й годовщиной победы в Великой Отечественной войне. Желаю вам крепкого-крепкого здоровья, чтобы вы долгие-долгие годы были с нами. Дай Бог, дай Бог. Будьте здоровы. Как вы себя чувствуете? Здоровыми. Спасибо. И вам. С праздником. А это небольшой презент от администрации. Как вы себя чувствуете? Как здоровье? Живу. Отлично. И листаю жизнь. Отлично. Нина Дорофеева рассказала, что перед приходом мэра смотрела по российским каналам историю авиационного полка, в котором она служила и с которым дошла до Берлина. На войне встретила офицера из Абхазии Ивана Дорофеева, вышла за него замуж и переехала в нашу страну из Орловской области. Нина Ивановна спела гостям марш авиаторов, а когда она забыла слова песни, их подсказал её правнук. Как раз сегодня показали мою историю жизни. Да? Я на авиационном заводе работала. Как раз только что кино смотрели. Это в Тбилиси это было. Авиационный завод. И там я работала до войны. Я в детском доме росла. Эту песню мы пели в детском доме. Мы рождены, а я забыла. Это сказку сделать были. Мы рождены. Ну, сказку сделать были. Былью. Преодолев пространство и простор, нам разум дал стальные руки, крылья, а вместо сердца пламенный мотор. Всё выше и выше, и выше. Примем мы в полёт наших птиц. И в каждом пропеллере дышит спокойствие наших границ. Вот. Браво! Песню поёшь, а сам живёшь. Ай, как нехорошо. Вы прекрасно выглядите, чтобы ещё долгие-долгие годы мы приходили, поздравляли вас с праздником Победы и другими праздниками. Ну, обязательно будете петь все вместе со мной. Выучим на следующий. Выучим. Я с вами. Договорились. Без вас мне будет тяжело. Хорошо. И жить, и петь. И танцевать. Будем. Будьте здоровы. Ещё раз с праздником. С Днём Победы. Спасибо. 99-летняя Валентина Шульгина, участник Сталинградской битвы, также дошла до Берлина. За мужество, проявленное в боях под Сталинградом, награждена медалью «За отвагу». Она также награждена орденом Красной Звезды за Курско-Орловскую битву. Здравствуйте, Валентина Ефимовна. Поздравляю вас с 76-й годовщиной победы в Великой Отечественной войне. Спасибо. Желаю вам крепкого-крепкого здоровья, чтобы мы ещё много лет поздравляли вас. Скоро уже 100 лет мне. Да, знаем. 20 числа, да, января месяца будет уже 100 лет мне. Отлично. Чтобы ещё много лет. Я прошла большой путь. От Сталинграда до Берлина. Там моя роспись есть на Берлине. После победы Валентина Шульгина служила в Японии, где и познакомилась с будущим мужем, с которым они в 1956 году переехали жить в Абхазию. Ветеран войны говорит, что хочет дожить до того дня, когда Абхазия будет процветать. А сейчас уже живу. Только хочу, умирать не хочу, хочу, чтобы Абхазия воскресла. Потихонечку воскрешает. Сразу как воскресла. Тогда уже можно умереть, знаешь, что всё хорошо. Вот. Как вы себя чувствуете? Ничего, сейчас ничего уже, ничего, легче. Отлично. Молодцы. Молодцы. Мы гордимся, что вы у нас есть. Да, помаленечку надо. Война — это несчастье для народа. В ней гибли наши лучшие сыны. Победы ждали мы 4 года суровой изнурительной войны. Мы верили, в землянках и в окопах придёт она, победная пора. Нас не сломили вражеские бомбы и не сгноили вражьи лагеря. Мы мощь врага атакою гасили, во вражью рать стальной вбивали клин. С ребёнком на руках боец великий оберегает нынешний Берлин. Ведь наш солдат Варшаву, Вену, Прагу от лютой смерти спас в крамольнейшем бою и на стене фашистского Рейхстага оставил подпись вечную свою. Он написал: солдат стрелковой роты, чтобы народам мир сберечь, чтоб не устрашить кого-то, а землю от пожара уберечь. И вот она пришла, великая победа, для всей земли, для всех материков, для русского, украинца и шведа, для молодых детей и стариков. Давно уже закончилась война, и сгнили все солдатские шинели, но для народа нашего навек останется победный 45-й. Спасибо. Спасибо большое. Спасибо вам большое. Спасибо. Спасибо вам за заботу, за внимание. Что вы, что вы, что вы. У вас сейчас тяжёлое время. Скромный букет. И наш такой скромный подарок. Маленький презент, да, от администрации. Спасибо, спасибо, спасибо. Времени не хватает о нас думать. Но всё равно сейчас надо, вы видите, я уверена, всё время говорю. Я почему-то уверена. Мы ещё хоть старые, но всё равно душой болеем. Знаем, болеем душой. Конечно, душа болит. Так жили хорошо, так было всё хорошо. А сейчас, видите, всё вот это. Вы ещё доживёте, когда будет всё хорошо. Я думаю, что мы вылезем. Конечно. Вылезем и будем нормально жить. Нормально жить. Если в одной большой войне отечественной победили, в нашей войне победили, ну это что, не сможем победить? Победим, конечно, победим, победим. Конечно. Валентина Ефимовна следит за событиями, происходящими в стране. Она в курсе, что недавно мэрия Сухума подписала соглашение о побратимстве с Чебоксарами, пожелала мэру успехов в работе. Я слежу, я радуюсь, когда всё хорошо. Спасибо вам большое. Вам огромное спасибо, что вы у нас есть. И ещё раз просим вас держаться и долго-долго быть с нами. Ну, до 100 лет надо доживать. Нет, нет, 100 мало, 100 уже мало, 100 уже мало. Ещё раз вас с праздником, не будем вас больше беспокоить. Спасибо вам, спасибо большое. Будьте здоровы. Спасибо вам, ребята, всем спасибо большое. От имени администрации города Сухум поздравили ветерана войны, 95-летнего Бориса Кутарба. В 1944 году 17-летнего парня забрали в армию. Награждён медалями за оборону Кавказа и за победу над Германией. Аҟәа ақалақь ахадара аиҳабы ихьӡала гәык-ԥсыкала шәыдаҳныҳәаларц ҳҭахуп иааиуа маи 10 аныҳәа. Шәагымзааит аныҳәа, шәҳагымзааит, шәгәы бзиаз, шәхы бзиаз, шәызҭаху, ишәҭаху шәыгымзааит. Кыр шықәса шәҳагымзааит. Иҭабуп, шәааԥсеит, ҳахьышәцәырааԥсеит, иҳаршәныҳәалеит абзиара ду, агәабзиара ду, зегьы рыла еиҳабны ахы-анцәа ишәиҭааит. Иҭабуп идуӡӡан. Шәара шәҟны абзиара Анцәа ҟаиҵааит. Иҭабуп идуӡӡан. Иҟоуп абзиара ҳәа, хәыҷык ҳгәы иҭанагом, агаӡара змоу ҳашәақәа анакәха, иҟалааит аҭынчра бзиа. Аҵеицәа шәыҵагылоу шәацәыс еиӷьхартә Анцәа иҟаиҵап. Шәа шәыбзиоуп, ахәыҷқәа шәыҵагылоу шәацәыс еиӷьхоуп. Аԥсны аҿараз ҳажәлар Анцәа иҟаиҵап. Иҭабуп идуӡӡан. Иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит за внимание. Абра аиҳабы ихьӡала аныҳәа шәзааиҭиит. Иҭабуп. В Великой Отечественной войне участвовало 55 тысяч воинов из Абхазии. Более 17 тысяч погибло на фронтах. Сегодня в Абхазии проживает 54 ветерана. Ставшие очевидцами ещё одной войны, они хотят для своей страны и своих родных только мира. Мадина Бганба, Давид Авицба, пресс-служба администрации города Сухум. Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы иҭахаз ргәалашәара аҳаҭыр азы Аҟәа имҩаԥысит акциа «Ԥсра зқәым аполк». Акциа «Ԥсра зқәым аполк» шаҳаҭра аауеит зхы иамеигӡакәа аӷа иҿагылаз, аҭынч ԥсҭазаара зхы ақәызҵаз афырхацәа хашҭра шрықәым. Шьыжьнаҵы ахақәиҭра ашҭаҿы аибашьцәа рҭынхацәа рфотосахьақәа рыманы аизара иалагеит. Есышықәса ари аусмҩаԥгатә мҽхакы ҭбаала имҩаԥысуеит, аха сынтәа апандемиеи иара убас амш цәгьеи рыхҟьаны акциа алахәылацәа рхыԥхьаӡара акырӡа еиҵан. Аха иагьа ус иҟазаргьы, аиааира аагара зыбзоурахаз, уахи-ҽни афронт аҿы иҭахоз, афашистцәа итҟәаны иргоз, урҭ рахьынтә иахьа уажәраанӡагьы зхабар ыҟам аибашьцәа ргәалашәара анаунагӡатәразы, урҭ рыуацәа рфотосахьақәа аанкыланы акциа рҽаладырхәт. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы далахәын сара санду лаб, Иазбеи Мқәаб. Ари Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҭоурых ззымдыруа аӡәгьы дыҟаӡам, иззымдыруагьы разы иԥхашьароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Сара санду лаб аибашьра иԥсы ҭаны далҵит, аха уи аибашьра аҭоурых издыруа даараӡа имаҷуп. Амиџьба Леуа Кәасҭа-иԥа акыр абри аибашьра аанҵәазаргьы, аибашьра дуӡӡа зҽалазырхәыз, дыӡны, дыбжьаӡны дыҟан, иан, иаб, иаҳәшьцәа ԥшьҩык, иахьа хәлаанӡа аулица ианыԥшыло итәан, амҩаду ианыԥшыло итәан, џьара ицәаара ҳбома ҳәа, аха ишыҟалах, аԥшаара дуӡӡақәа ирыбзоураны абри ауаҩԥсы дҳаԥшааит, нахьхьи Ростов аобласт Новобатайск ҳәа иахьашьҭоу ақыҭаҿы, шықәсык аԥхьа иԥсыжырҭа убраҟа иҳаԥшааит. Иахьа убра джуп, агәрагьы ҳгоит, дагьжуп убраҟа, хьыӡла-ԥшалагьы, аҳаҭыртә грамотақәа ианашьаны, хьыӡла-ԥшала убраҟа джуп. Шәара хаҭала дызлашәзыҟеи? Сабду иашьа иоуп. Сабду иашьа аиҵбы иоуп, дҭаацәараӡамызт, 24 шықәса заҵәык ихыҵуан. Ари санду лаб иоуп, Муҭыр Ҭырқәба. Аибашьра ааны дыбжьаӡит. Ари аибашьра анынҵәа дхынҳәит, нас аибашьра иахҟьаны дыԥсит. Воевал мой родной биологический отец, а это юридический. Я в приёмной семье воспитывалась, вот на его имя оформлено. Я знаю, что с первых дней войны его мобилизовал Сухумский военкомат. И первым эшелоном 27 числа он ушёл на фронт. Воевал в основном в Краснодарском крае. Был ранен под Хостой, но ранение было очень сильное, и он там умер. Хоронили в братской могиле, но в какой, не могли определить работники. И буквально 15 братских могил откопали там. И где-то в 15-й могиле она опознала, мама моя опознала его по родинке. Привезли его сюда и похоронили на Маяцком кладбище. Ну, я, наверное, единственная в семье, которая сохранила его память. Адунеи ауаажәлар афашизм иацәызыхьчаз ргәалашәара аҳаҭыр иазку акциа «Ԥсра зқәым аполк» хаҭала иалахәхартә аҭагылазаашьа змамыз акциа мҩаԥыргеит онлаинла. Уаҟа дара ирыман алшара урҭ рабацәеи рабдуцәеи иаадырԥшыз афырхаҵара атәы аиҭаҳәара. Аҳҭнықалақь аҟны еизаз «Ԥсра зқәым аполк» алахәылацәа иҭахаз рҭынхацәа рфотосахьақәа кны гәадурала ахақәиҭра ашҭа аҟынтә идырым асолдаҭ ибаҟа ашҟа рҿынархеит. Абри аиааира хәҩыла еибаркуп, ари аныҳәа заашлара иатәуп, ари агәырӷьа лаӷырӡ гәырӷьарала иҭәуп. Аиааира амш, аиааира амш, аиааира амш! Зпатреҭ зку саҳәшьаду лоуп. Аибашьра далахәын, даҽаӡәгьы, саҳәшьцәа дуцәа даҽаӡәгьы далахәын. Араҟа сышьҭахьҟа иааиуа иаркуп. Сабду, сабду иашьцәа, абарҭ зегьы злахәу ааҩык роума сара сҭаацәара иатәу, абра исыманы сааит, сҩызцәа иркуп. Ҳәара аҭахума, ари ныҳәа дууп иахьа, аха ахьаа алаӷырӡ иацуп. Ари ҭоурыхуп, ари аҭоурых аиқәырхара аҭахуп. Изшыжәдыруа еиԥш, џьоукы иахьа еицаркырц иаҿуп ҳара ҳҭоурых. Ҳара ҳазлахәу, Аԥсны жәлар злахәу аҭоурых ауп ари, Урыстәыла мацара ракәӡам. Абри аиқәырхара азыҳәан ҳара аҭакԥхықәра ду ҳадуп. Убри ауп ҳара ҳҽазҵәыхны ари ҳзадгылоу. Моего родного деда, Альмишев Александр Петрович, он пропал без вести в 45-м году. Вот сейчас вот нашли его документы в Польше. Афырхаҵара ахьыҟоу аиааирагь ҟалоит. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан аԥсадгьыл ахьчаҩцәа иаадырԥшыз афырхаҵареи агәымшәареи ирыбзоураны иалыршахеит афашизм аиааира. Аибашьцәа рхаҿсахьақәа аҭоурых иамҵәахӡеит. Ԥсра зқәым аполк ҩаԥхьа иаҳгәаланаршәоит аиааира шаҟаҩы рыԥсҭазаара ахҭнырҵаз. Зпатреҭ зку, хаҭала зпатреҭ зку Бебиа Ҳазари-иԥа Грышьа, ари сабдуцәа дреиуан. Дқәыԥшын, 18 шықәса ракәын ихыҵуаз, арра маҵура дахысуан. Иахьа уаҵәы даауеит ҳәа иҭаацәа шизыԥшыз аибашьра иалагеит. Дыхнымҳәӡеит. Изакәызаалак абриаҟара шықәса ҵуеит, изакәызаалак акгьы ҳмаҳаӡац абри иӡбахә ала. Асовет аамҭазыҳәангьы ҳишьҭан. Уи ашьҭахьгьы иахьа иаҳагьы аԥшаарақәа мариахеит, интернет лоума, аха дахьҭахаз, дахьыӡыз, дахьыбжьаӡыз ҳәа акгьы ҳаздырӡом. Ари сабду иашьа иоуп. Дрыԥшаахьеит, дахьыҟоу иԥсы ҳамоуп. Егьыс дахьеибашьуаз аибашьра ҭоурых акыр жәдыруама, иарбан фронту уи жәдыруама? Новобатайск дыжуп, анышә дамадан Новобатайск, уа деибашьуан, еибаҩ рыԥшааит. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду ианалага, аҵеицәа гәымшәақәа рыԥсадгьыл ахьчаразы абџьар иаҵагылт. Аԥснынтәи аибашьрахь ицаз 22-ҩык Асовет Еидгыла афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳаракы иаԥсахеит. Еицырдыруа уаҩуп, Асовет Еидгыла афырхаҵа иоуп. Иара абри аибашьра анцоз, 16 маи рзыҳәан, 43 шықәса рзыҳәан аидыслара ӷәӷәа ҟалеит. Убра иара командирс даан, 307-тәи адивизион еиҳабыс даан. Убра иара ирхәда 30 хыԥхьаӡара атанкқәа бзарбзанла иааныркылеит, иара имацара атанк ԥижәеит. Атанк ԥижәан, абри азы даараӡа џьабаа ибеит, СССР афырхаҵа ҳәа абас ахьӡ ҳаракы ианашьоуп, Владимир Харазиа иоуп. Это мой дедушка, Кольцов Павел Фёдорович, герой Советского Союза, наш герой, мой герой. Каждый год обязательно мы выходим в шествие Бессмертного полка. Пока дедушка был живой, мы ходили на парад вместе, но вот сейчас он встал в строй Бессмертного полка. Еиҵагылоу абиԥарақәа ракәзар, ирдыруеит рабдуцәа, урҭ рабдуцәа знысыз амҩа хьанҭа. Дара гәыблыла есышықәса акциа «Ԥсра зқәым аполк» рҽаладырхәуеит. Сара хаҭалагьы издыруеит, сабду ианшьа Кьахьба Расим дышқәыԥшыз аибашьрахь дцеит, дыбжьаӡит, дрымԥшаӡеит. Иара убасгьы сабду Мкан Барцыц аибашьра далахәын. Уи зегь саргьы издыруеит, убри азын, изласлыша ала, есышықәса саргьы ԥсра зқәым рполк схы аласырхәуеит, избанзар, са сгәы иаанагоит, ауаа зегьы раԥхьа иргыланы аҿар ирхашҭыр ҟалаӡом иахьатәи иҳамоу аҭынчра Аԥсынра изызку. Афронт аҿы иҭахази, аидысларақәа раан ироуз ахәрақәа ирыхҟьаны, аибашьра ашьҭахь зыԥсҭазаара иалҵызи аветеранцәа рҭынхацәа рфотосахьақәа кны ақалақь иалсуан ари агәаларшәаратә мшазы. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду далахәын сара сабдугьы, Азиз Ҭраԥшь. Аибашьратә аҟны иара иааирԥшыз агәымшәаразы ианашьан Аеҵәа ҟаԥшь аорден, Абираҟ ҟаԥшь аорден, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара, иара убас агәымшәаразы амедал. Агәалашәара ыҟанаҵы, ԥсра рықәым, рыхьӡгьы кашәом аиааира ду ҳзаазгаз афырхацәа. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. 7000-ҩык инареиҳаны Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан зыԥсадгьыл ахьчара ицаз Гәдоуҭаа рахьтә 3000-ҩык рыԥсадгьыл рхы ақәырҵеит. Ихынҳәыз рҟынтәи аӡәы заҵәык иоуп араион аҟны инхо. Иҟаз амшцәгьа иахҟьаны иҳаҩсыз ашықәсқәа реиԥш инарҭбааны аныҳәа азгәаҭара залымшеит, аха абаҟа амҵан ашәҭқәа рышьҭаҵара уеизгьы имҩаԥган. 76 шықәса раԥхьа аиааира ду зхы ақәызҵаз ргәаларшәара ахьӡала уахь инеит ауаажәлар маҷҩымкәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан араион анапхгара, ауаажәларратә еиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа, Урыстәылатәи арбџьармчқәа абыжьбатәи арратә база аруаа. Абхазский народ вместе со всеми народами поднялся на беспощадную борьбу за победу. Более 55 тысяч юношей и девушек ушли на фронт. Из них к родным очагам не вернулось 17,5 тысяч человек. 22 воина, которые воспитала Абхазия, стали героями Советского Союза. Мы склоняем головы перед памятью тех, кто свято и до конца выполнил свой долг. 76-ю годовщину Великой Победы над фашизмом. В этот день закончилась война безоговорочной капитуляции фашистской Германии. Наступил долгожданный мир. Наш народ героически сражался на фронтах с большим энтузиазмом. Работали труженики промышленности и сельского хозяйства. Нет в Абхазии такого уголка, нет семьи, которая не коснулась бы, не опала бы своим грозным дыханием пламя войны. Бессмертная ратная и трудовая доблесть сынов и дочерей Абхазии на фронтах Великой Отечественной войны и в тылу будет служить примером мужества и верности Родине. Эта война зашла в каждую семью. Это была невероятно трудная и героическая битва. Мы не только остановили войну, но и освободили мир от фашизма. День Победы — это день радости и одновременно день скорби. Скорби по тем, кто отдал жизнь во имя свободы, отдал свою жизнь во имя нас, живущих сегодня. Святой долг каждого гражданина — хранить память об этом великом подвиге, чтить его как историю доблести, высокого патриотизма и силы духа. Сҭыҳәагьы шәмырӡын, шәыԥсҭазаара зқәысҵаз, сгәыӷрақәа ҭамхеит, иахьыҟоу шәа шәҿоу. Сшәыҳәоит, акымзарак шәмырӡын ишәысҭаз, убри сара сзыҳәан иреиӷьу баҟоу. Хьӡи-ԥшеик сҭахымызт изгарц еибашьрала, аибашьра анеибахра иалоу зыхьӡыз, иалшон ҽакала, сынхар хьыӡла-ԥшала, аха шәара шәҭынчраз сынхоит еибашьҩыс. Очамчыра араион аҿы Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы асовет жәлар иргаз аиааира 76 шықәса ахыҵра инамаданы аусмҩаԥгатәқәа еиҿкаан. Уи иалахәыз ашәҭқәа шьҭарҵеит усҟантәи аибашьраҿы иҭахаз рыхьӡала игылоу абаҟаҿы. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду ианалага, абџьар иаҵагылаз Очамчыра араион ауааԥсыра рхыԥхьаӡара 15 000-ҩык иреиҳан. Иахьазы абарҭ зегь рахьтә аиааира иаԥыло ветеранк иоуп. Иахьа шьыжьнаҵы Очамчыра араион анапхгареи арратә комиссариат аиҳаби Леуарса Қьыбар-иԥа Ашәба идырныҳәалеит аиааира амш. Араион ахадара ахьӡала аветеран 20 000 мааҭ ҳамҭас ианаршьеит. Иара убас атәылахьчара аминистр идҵала аиубилеитә медал ианашьан. Аветеран Леуарса Қьыбар-иԥа даараӡа иҭабуп ҳәа реиҳәеит изааԥсаз зегьы. Сара сықәра акыр инеиҳаны ақәра анышәҵааит, иҳәоит аветеран. Сара 103 шықәса сынхоуп, аҟара шәара анцәа ишәиҭа. Шәыҟанаҵ шәеибаго, аказы шәеиҵамхо, ҭаацәароуп, анцәа дшәықәныҳәа. Иахьатәи ҳаиниара адунеи ахьоу уаҳа аибашьра ҟамло. Араион аҿы иазгәаҭаз аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа ирылахәыз ашәҭқәа шьҭарҵеит аибашьра ду аҿы иҭахаз рыхьӡала Очамчыра ақалақь аҿы игылоу абаҟа амҵан. Араҟа имҩаԥгаз амитинг аҿы иқәгылоз ирҳәон афашизм иаҿагылаз ар ҟаԥшь аибашьцәа рфырхаҵара наунагӡа хашҭра шақәым. Хочу всех поздравить с этим великим днём. пожелать благополучия, сердечного спокойствия и мира. Мы прошли две войны, и цену мира мы очень хорошо осознаём. Слава тем, кто живёт сегодня, и вечная память тем, кто не дожил до сегодняшнего дня. Пусть в каждом доме и в каждой семье процветает мир и благополучие. Хочется поздравить от всех моряков-пограничников с праздником Великой Победы. Это действительно самый светлый наш праздник. В единстве наша сила и мощь. Как говорится, у нас одна победа, одна на всех. С праздником вас, дорогие друзья! Сыуаажәлар, иахьатәи аныҳәа шәыдысныҳәалоит, агәабзиара, агәамч шәыманы, акыр шықәса шәҳагымкәа еизынхаз иҳамоу иахьа агәабзиара, агәамч рыманы иҳаԥсахо рыԥсаҭа бзианы, абас уаҳа аибашьра ҟамло ҳаԥсынра адунеи ахьынӡанаӡааӡо абзиарақәа шәԥеиԥшны Анцәа шәҟаиҵа. Аныҳәа хыркәшан Родион Ҵәыџьба ихьӡ зху араион акультуратә хан аҿы. Араҟа еизаз рҟазара ддырбеит ахан аҿы еиҿкаау ахәыҷтәы гәыԥқәеи жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи рансамбль «Ерцахә» артистцәеи. Алиас Корсаиа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аиааира ду амш аламҭалазы аминистрцәа реилазаара алахәылацәа, иара убас еиуеиԥшым аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа аветеранцәа ахьынхо араионқәеи ақалақьқәеи ирҭааит. Ирыдныҳәалеит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеранцәа. Аиԥыларақәа рҿы аԥсуа ветеранцәа иргәаладыршәеит аибашьратә хҭысқәа. Аныҳәа аҳаҭыр азы аветеранцәа зегьы 30 нызқь мааҭ аԥаратә ҳамҭа рзыҟарҵеит. Ирзеиӷьаршьеит агәабзиара, ақәра-нҵыра ду. Ражден Гәымба ихьӡ зху Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥысит акиносахьа «Пункт пропуска» захьӡу. Уи режиссиорс дамоуп Вера Соколова. Аусумҭа иҟалҵахьа ахҭысқәа рыла иаԥҵоуп. Асценари излаҳәо ала, ҩыџьа Амшын Еиқәа афлот аруаа аҿарацәа Украина ашәарҭадаратә маҵзура аусзуҩцәа итҟәаны иргоит. Ари ахҭыс ҟалеит Севастополь Урыстәыла ианалала ашьҭахь. Хышықәса рҿынӡа итҟәаны ирымаз арԥарцәа рыԥсадгьыл рымҭиит. Акиносахьаҿы ахҭысқәа мҩаԥысуеит Севастополь, Москва, Калининградтәи, иара убас Краснодартәи атәыла ҿацәқәа рҿы. Акиносахьа «Пункт пропуска» аӡыргара мҩаԥысхьеит Москвеи Донецки. Уи ахәаԥшыҩцәа ирзнагахоит маи мза анҵәамҭазы. Хотела бы поздравить всех с великим праздником, с праздником, который священен для нашего народа, с Днём Великой Победы. Фильм называется «Пункт пропуска». Этот фильм мы посвятили героям, мы посвятили людям, для которых честь, отвага, доблесть, подвиг — не пустые слова, не пустой звук. Это фильм про современных героев и про то, что в современной жизни всегда есть место подвигу. Мы 18 марта этого года провели премьеру в Москве, в Большом зале Дома кино, в зале «Тысячники». Зал был полон, был аншлаг. Люди плакали, рукоплескали, смеялись, улыбались, очень долго не отпускали нас после показа, благодарили за фильм. А потом мы проводили премьерный показ в Донецке. А там тоже очень тепло нас встретили, прекрасно отозвались о фильме. Глава Донецкой Республики Денис Владимирович Пушилин присутствовал на показе, высоко оценил наш фильм. Это было очень-очень приятно. Очень приятно было, что люди подходили, благодарили, говорили тёплые слова. Ко мне подошёл парнишка лет 10-12 и сказал так серьёзно: «Разрешите, я пожму вашу руку за этот фильм?» Знаете, коллеги, я отвернулась от камер для того, чтобы просто на камеру не расплакаться. Потому что, когда такое говорит паренёк воюющей республики, знаете, это дорогого стоит. Я поняла, что всё у нас получилось. Если кратко, это такой достаточно интересный, закрученный сюжет о том, как двух российских военнослужащих спецслужбы Украины похищают для того, чтобы осудить на Украине за измену и предательство. И о том, как потом Россия предпринимает все усилия для того, чтобы этих ребят вызволить, спасти и вернуть домой. Так что сюжет интересный, закрученный, психологический, и всех приглашаю посмотреть, не пожалеете, очень интересно будет. Аԥсны атәылахьчара раԥхьатәи аминистр, Аԥсны афырхаҵа, Леон иорден занашьоу аинрал-леитенант Владимир Аршба диижьҭеи иҵит 62 шықәса. Аҳәынҭқарратәи арратә усзуҩ Владимир Аршба игәаларшәара амш аҽны ибаҟаҿы ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны атәылахьчара аминистр Владимир Ануеи арбџьармчқәа рхаҭарнакцәеи. Аԥсадгьыл ахақәиҭра аиура азыҳәан раԥхьа аибашьра иалагаанӡагьы аԥхьагылаҩ иакәын аполитика аганахьала, иԥсадгьыл дапатриотын. Раԥхьатәи Аԥсны ар мчқәа анеидыркыла министрс иҟарҵаз, иҟалаз. Уи аҵакы рацәоуп, убри аамҭазы илшаз ажәлар иҵагыланы. Нас агьырахь аус иуит аштаб хада напхгара азиуан. Аԥсны артәыла аминистрра еилоу рызегьы абри аҟаҵараҿы аԥхьа игылаз иоуп, иџьабаа цәгьан, иҟаиҵаз рацәоуп, Аԥсны дҳәынҭқаруаҩуп, зегь ҳгәы иалоу, ианиаамҭаз иқәра смаҷыз, иԥсҭазаара далҵит. Убас иахьа иаҳгәалашәоит Сулҭан Сасналиев, Дбар Сергеи Платон-иԥа, Гиви Камыгә-иԥа Агрба, убас ирацәаҩуп рызегьы. Иахьатәи аамҭа ҳазҭагылоу аамҭа цо иалагеит, заҟа аамҭа наскьоу аҟара ҳаԥсҭазаараҿы Аԥсны аҳәынҭқарра аргылара иахьагьы имариаӡам, аҭынчра аргылара иаҳагьы ицәгьоуп. Иубаратәы иҟоуп абас еиԥш иҟоу, Владимир еиԥш иҟоу ауаа, зыхьӡ зҳәаз еиԥш иҟоу ауаа иахьа изҳазымхо. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» хыркәшоуп. Абзиараз.